Burundi kuva mu kwezi kw'11 twari dufise réserve y'amezi 4 tutaguze ikindi gitoro. Mugabo kiri hehe? Kurya abanyegeza ama devises yuzuye ngaha mu Burundi, niko n'igitoro bakinyegeje aho abafise ama stocks. Polise mukora iki? Muri complice namwe. Ngira ngo umugwiza atunga araza akicarana n'umudeje, bagapanga ingene biba. Leta ati: "Hajya ariyo amahera, kirya kintu tugikuyemwo umuriyaridi, wewe uzoca utwara imiliyoni 300, nanje ntwara imiliyoni 700." Kandi abagwiza atunga nibo bama batwara menshi ga. Ye aba fonctionnaires batwara make. Hari uwuzorega uwundi, bose bataha batwega bati: "Twivye leta." Netwogwanya igiturire gute mwese ata n'umwe ashobora kudenosa? Mbwira, tukigwanye gute? Umukuru w'igihugu none azoshobora kuhatambikiza hose nk'uko mwama muriko murabivuga nkakugwanya igiturire, mukagenda muri idoga? Nepfa vyamunaniye, vyo vyamunaniye gutambikiza hose, ari mwewe mwari kuntambikiriza. Mwebwe les cadres murihe? Amashengero murihe? Société civile murihe? Nimwimagine aho ministère de l'Énergie et des Mines neza bakubahuka yuko les recettes muri secteur minier 0 franc, dufise plus de 200 coopératives ziriko zimba ubutare. Ni igisata kirimwo amahera menshi cyane, araguha 5 miliyari atakira ba passifs, ntagire na kimwe gisubira gupasa. Burya butare ntubwerekane, burya ni gwanje, akira. Ntimwabonye ubwe murehe? Ndabubonye banyirutse ko n'ubu.